Jangan lepas dari Al-Quran. Suroi mangaji-ngaji anak-anak. Apa engka tu barakka'na baca Quran. De' tosi tu nengka namariawa kedudukanna te ko engka baca Quran. Kanjai baca Quran. Engka siddi surah narampe tau panritae berdasarkan hadis Nabi. Aga? Al-Insyirah. Iya idi pajaba'e, tau massikolae, iya narampe Nabitta. Surah Al-Insyirah adalah salah satu surah yang menetapkan tentang kebesaran dan keistimewaan Rasulullah. Siapa yang mengamalkan surah ini, maka Allah akan mengangkat derajatnya. De' to tu gaga tau mancaji anak guru narekko iya nabaca. Yakko pi anak guru, de' tu naterru-terru mancaji anak guru. Iyako engka tau nappai mahonor, suro pegai baca iya. Barakka'na iya akan diangkat derajatnya. Iya idi nappai tama majjamae, pegawai iya gae ko mai tabaca iya. Al-Insyirah. Semua Al-Insyirah. Alam Nasrah. To? Tapalamo to? Alhamdulillah. Iya ko melo ipatarakka pakkalinongnge, iya tabaca. Kenro-kenroki monro, insyaallah, dena to mariawa onrong. Pegai baca iye.